Lamsogo chorokno borok nang mangphlio. Tini chini Komolama panao phai sophaijak Tripura dopha narang borom gwnang Birendra Tripura. Sir, nono chini panao lamsogo. Khulumo borok no channel no ebong jara nai tongnai bongni ang jotono khabai khubai hamjama yapharo. Puila o question siya swkang, sir nwng bwrai tong, gam kwrwng de? Gam no tongo, jotoni buisu swkang ba khatong khajra phai tongo, buisu ni tongthok chathok, rwchapmung, mwsamung, goria khe ba mwsamung twi uansulai, hwnkhe chini buisu khainani bagwi chwng uansulai tongo. Sir, hwnkhe every year o bisi bwrwngno chwng 11-12 chwng Buisu festival hwnwi chwng palaijago, eba chwng palaio, 11-12 o chwng palaio. Hwnkhe chwng i bosoro, i bisi bo chwng palna tongmani, kintu due to election chwng obono reschedule ma khaikha, tabuk obo 20-21 o wngnani thangwi tongo. Buisu eba bisi kwtal hinwi chwng palaio chwng Tripura dopharok, onno dopharok bo palaio. Hwnkhe chini main Buisu to chini 13, 14 aro 15. Puila wngkha de Buisu, second wngkha de chini, second de wngkha de Buisuma, third wngkha de chini bisi kwtal eba atada. Sudu Tripura dopha simiya, sudu ba Tiprasa dopha simiya, sudu Bru dopha simiya, onnanno dopha chini North East ni bisingo tabuk nini Assamese rok bo Bihu hwnwi palaio, hwnkhe nini Boro rok bo Buisagu hwnwi palaio, hwnkhe chini Tripura uno, Tripura, Tiprasa ni bisingo no Chakma rok bo Biju hwnwi palaio. Hwnkhe chini o je chwng Buisu, Bihu, Biju hwnwi palaimani, chini oboni tamo background tong, tamo historical background tong, nwng obono kisa sai sukrubui sai khwnarma khe chanai. Mainly Buisu, Buisu wngkha de bisi buchugo je chwng je palaimani je onusthan, bono hino Buisu hinjago. Bisi buchuk wngmani bagno bono Buisu hinjago. Ek number. Dui number wngkha de Buisu wngkha de ma bai bwsa malaimani jora, bwmani oro bwsa phaio, bwsani oro bwma thango, chamung nungmani bisingtwi bisi jora, khali jorao, bishes kore Tripura dopha rok obono khlaio. Aiphuru bwma phano twi hok kurwi khulumo, kwbago ri kwtal tongo, je narikal thali tubui phaio, chajaknai manwi rok tubui phaio, ma pha bai mai khosa bisi jorago chalai nwngnai khlaio, ri chwng kwtal kaham. Bo okra chakrano chini Buisu wngkha de, chwng bono okrano khulumo. Twi khogwi yakung surwi bono twi kurwi ebong ri chwng kwtalno ma pha okra chakrano kangro. Bo wngkha de ekta, tai kisa wngkha de, o je hari bisini dino chini chwrairok borok tamo khlai o khola daiye tokno adaro, bwrai bwrai tokno adaro, hari bisu khum khogo, khogwi purung, hwnkhe nini musuk misi rokno khum kangro. Khum kangro. Plus dola kore bo khum kangro. Bini bade bo chini Tripura dopha rok twi khulumo. Thangwi twiga thangwi joto berao cherao miliwi thangwi twi rukungo thangwi khumwi pujiyo bono hino bisi, nini hari bisini dino bo joto khlaijago. Ei je bo wngkha chini porompora. Chwng bini bagwi bisini mahatto chwng bisi. Hwnkhe aiphuru awan rok, awan bwthai rok khlaio, chajaknani okra chakrano chokmui bo rwi khulungo, charo, phol phukra charo. Hwnkhe hari bisini dino bishes khlaiwi chwng joto pot milawi kaisa labra songo. Oro jeswk pot barmang. Oro kuno chwng sadharanto Tripura rok chathani daiwi chwng bas bichar khlai chao. Kintu o Buisu hari bisini dino je kuno mui jeswk pot kwbang khlaiman khlaiwi bono kaisa labra songo. Ba bono oneke pachon songo no. Pachon. Bono chwng Pas prokar hinte pachon hino, sir. Pas prokar bo hindi ya, chwng bwtwi khe songo, chwng bono joto mui tongnai bolongni mui thai tongnai joto milawi kaisa rwgwi songwi bono jara borok phaikra okra chakra phaikra bono bak charo. Bo chini wngkha de porompora, bo chini ritual, bo chwng khlai. Hwnkhe Buisu o chini aro hari bisini dino kherbai nokho, mane goria twi mwsao, bo kherbai bo o hari bisini dino surung. Otoi chini hari Buisu, Buisuma ebong atada bisi kwtal. Bo belai belai khlai chini o jugu jugai goima goimphani simi bo wng phaimani, chongjak phaimani. Bono sana thangkhai chwng tabuk 1435 choli tongo. Bo oi bisi kwtal habaikhai 1436, 1436. Tripurabdo wngnai. Sei Tripurabdo bo baiphani simi wngkha Maharaj Jojarpha 590 Khristabdeo bo suru khlaijago. O somoyo chwng je Triprabdo ba Bongabdo ba onnanno je khlaijakmani, bo basically o somosamik somoyo Sokabdono twi choli tong. Sokabdo bo sudu o somosamik somoyo je Jojarpha je Triprabdo chalu khaimani somoi bo Bharot upomohadesh ebong phatar bo wngo. Jemon ei je 13, 14, 15 nwng je taising samani April o ba Choitro ni last ebong Boisak ni puila bisi kwtal wngmani bo chwng mang khaiya. Jemon nwng taising ullekh khlaikha, je jini pasini rajyo Assam, Bihu hwnwi khlai bo, bo sei 13, 14, 15. Buisagu khainai Boru rok bo, bo 13, 14, 15. Thik todrup Punjabi rok bo, bo Buisakhi hwn khlaio. Rok bo 13, 14, 15, 10 Nobo Borso khlai, bo bo Choitro Songkranti tei Nobo Borso. Same Orissa rok bo khaio Maha Songkranti hwnwi. Ekoi somoyo Tamil Nadu rok bo bongni o 13, 14, 15 no borok bo Potandu hwnwi bisi kwtal palao. Thik todrup Kerala rok khai Bisu hwnwi palao. Bobo ekoi same tarik. Thik todrup Andhra Pradesh, Karnataka, Telangana o rajyo borok khai Ugadi hwnwi o 13, 14, 15 khlaijago. Khlaijago. Mane chwng mang khaiya. Bini bade Tripura, Bharat borsoni hani bade bo onno jaga bo khaijago, jemon Sri Lanka ba Olud Oborud ni khlai, bo 13, 14, 15 khlaio, mane Choitro Songkranti ba bisi kwtalo phaimani jora khlaio. Plus phaidi nwng Thailand. Thailand. Thailand o borok khaio Songkran hinwi, ei 13, 14, 15. Burmese khaio Thangyan hinwi. Hwnkhe nini phaidi Laos, bo Pimai hinwi khaio. Onek obotwi hai o somoyo bo chwng manya, Dokhin Purbo Asia mohadesh o joto jaga o se o ekoi tarik o khlai, bisi kwtal khlai. Bini ortho wngkha de je Tripura rokni je Buisu bai bisi kwtal bo joto bai kwrwng laijak. Bo chini ekta oitihasik sotto ebong oitihasik totto bo chini establish, bo joto bai kwrwng lai. Tabuk se Khristabdo, kintu Khristabdo cholaimani swkang Sokabdo, o Sokabdo no Bangla rok borok Bongabdo, Assamese wngkha Assamese ni mote chwng Tripura borok bo Triprabdo hin phajak. Kintu main bitti wngkha de Sokabdo se. Oroni huti se lakho jago. Bo se main. Hambai sir no, aswk nangkukmani kok sai khwnarmani bagwi. Tabuk chwng ar kaisa question swngnani muchungo sir no. Obo wngkha de, jehetu tabuk generation, tabuk chini Gen Z generation choli tongo. Chwrai rok othoba tabuk jara sikla rok celebration eba program wngkha khe tongthokjago, thango phaio. Bisi kwtal wngkha khe New Year bo palaio, Buisu no bo chwng bisi kwtal hinwi palaio, eba Tring bisi kwtal hinwi bo baksa buksu palaio. Bongni bwkhao kaisa question tongo, ba ani bo kaisa question tongnai. Tring bisi kwtal eba Buisu bisi kwtal ni bisingo, jehetu chini New Year, obo to chini Ingraji chini calendar, Roman calendar ni hisabe tei obo chini obo New Year romjakha. Chini je Tring bisi kwtal bai chini je Buisu bisi kwtal ni bisingo tamo difference tong eba boni historical background tamo obo kisa sai khwnarmo khe chanai. Belai nwng ekdom vital proshno, question raise khaikha, ang nono belai hambai rwo. Tring bai nini Buisu ba bisi kwtal tamo difference? Tring bisi kwtal bai Buisu ni bisi kwtal difference wngkha, ang taisa nono elaborately ba bistarito babe swbai sukru sakha, chwng Buisu boroni phaikha, chini agini simi phaikha, chwng bono nono bistarito babe ang ullekh khlaikha. Hwnkhe Tring bo borok khlai tongo, 1991 o borok Tring festival suru khlaio. 1991. 1991. 1991. 1991. Borok aiphuru khaiye, bo kaisa similarity no nang taisa bistarito sakha, bo desh o je 13, 14, 15 onusthan khlai, ang nono tamam bumungwi khlai. Bono bang sai khnarkha. Obo chwng sikha. Bono no khnakha, nukha. Kintu ani proshno, bo Tring je 22 December o khaimani, 22nd December khaimani, bo date bai, bo similarity bai, bo totho bai, bo historical background bai, no kaisa se de kaisa se samani khnakha. Ba bo ang o omuk bai miliye chwng bobo khaio, chwngbo khaio. Na o kaisa rajyo, kaisa jati bai twi khlaio. Boni kaisa bo udahoron kwrwi. Ba borok proman rwmya. Ang taisimo sakha, ang ani bongno no proshno ani no kaisa boni historical background khai. Bono sana thangkhe khula khuli, bo onek bitorkito bisoi, tobo no kok songkhe bo ang ma sasinai. Boni ekmatro similarity tama? 25 December, Christmas, bini ag purbe 22 December. Erpore 1 January, European ni New Year, boni bo correlated. Ang bono sposto khai sana muchungo, boni bo correlated. Tai sara boni kuno jaga udahoron rwmya. 25 December ni age borok ekta oro khlaikha. Kintu ado jara Christian khainai rok, borokni monobritti de tong tong kwrwi sai manya, borok hoito bwtwi khainai ya, karon mul Christian rok bwtwi khaiya. Kintu iro jara ongo khainai rok, borok se nije mon gora swnamwi ekta society no bibranti. Tabuk Maharaj khud sao bo Bijoy Divos. Bangla o joi khlai paimani pore bo Bijoy Divos hinwi ang saya bo Maharaj ni record tongo. Maharaj khud sao bo Victory Day se. Hingke bole boroni bisi kwtal man. Boni boro evidence tong, totto. Ang onekbar Buisu onustano ang open challenge khaijak. No kaisabo proman phunukdi je nokni historical background kuno jaga tong, chini somaj bai bo doi tong. Chwng samani chini somaj agini simi khlai phaio. Bo chini proman establish. Chini somaj daio o bo tabukbo tongo. Agini ma pha bo chwng o somoi kwlai goria mwsalaio, kherbai mwsalaio, toktwi bilaio, chalai nwnglai, chokmui khlai, okra chakra khlaio. Ang aphano nujak, iya goria ei je Buisu phaiklai, mai gola khlaiye, jara guri makhano kino mai tonwi, tonwi, tonwi khlai bago. Jara mai mi rong kwrwi mai mino bago, kino wngo tamhinai bono, wngo khlai 8 ser hino chwng khlai age. 16 ser khe tongsa, 8 ser mairum wngo mai mi bago, bo chini porompora. Hingke jara mwsaya ma lingya rokno khano charo, bo chini porompora. Boni kuno agini history bo phunu thulai age o, tring ni 22 tarikh o chalaimani nwnglaimani tong tong kwrwi. Hingke boni ekmatro similarity 25 December, 1st January. Or sara boni tai kuno itihasik background kwrwi, bo ekta udbhob, tam hinai sana bono, udbhob, Imaginary. Chinta dhara khlaikha. Tobe omo thik bo besi din cholegra. Karon jokhon chwrairok tabuk nwng taising sakha Gen Z generation, bo itihas naitru. Nwng mon gora saka, ang khana saka, amtwi bo manigla, bo bini itihas background naitru nai. Naitru khe majaknai. Bo to ang samani koi, bo itihas no sanai. Jara bwtwi hai kai sagoi bibrantikor khaimani bo belai chaya. Ang bono sao jara bujiya sujiya rok haisida tongthok chathok no numan bai wngya. Oro chini background kwrwi. Kherbai mwsa phuru chini kok tongo. Khola tola sap khlaidi, phachokdi, Goria raja phaio. Bo ang samani yamle, wngkhlai onek ongo kok sa, ongo sao. Bo wngkhai tamo, o somoi chini juddo khainai suinorok phirok phaiwi je kherbai mwsa phuru, bo kisa bwrwi chwrai bai alak tongmani ba boni ekta natural appeal phaio. Bini bagwi bo obtwi khlai, montobbo khlai. Hambai sir no, aswk nangkukmani, chini je upcoming generation rokno, chini upcoming youngsters rokno aswk informative kokma lama sai khwnarmani bagwi. Tabuk chwng kaisa last but not the least kaisa question swngnai chwng. Buisu eba bisi kwtal wngkha hwnkhe, chwng chini Tripura dopharok ba Tripura dopharokno mane chini Tripura dopharok simiya, onnono dopharokbo chwng kherbai mwsalaio, chwng Baba Goria no pujio, Baba Goria chini nukhung braio. Hwnkhe ang oboni related no ang swngna muchungmani je Buisuni jorao je Baba Goria bwrai mwsamani chini nukhungo ba kherbai mwsajakmani obo bai Buisuni tamo relation tong? Mainly Buisu, Buisu bo festival chwng o Buisu ba Goria bo wngkha chini kul debota. Jara Tripura rajyo je Tiprasa tongnai rok, bo Riyang pha wngthok, Jamatia pha wngthok, Jamatia to taibo gara khlai khlaio. Kintu je kuno dopha abo wngthok Tripura rajyo, Tripura kok sanai ba Kokborok sanai rok jotono ek kothai Goria mano. Bo somoi mane o ongoni dino. Bo chini tinini simiya, since inception bo chole phaimani. Aroni bagwi chwng bini age to kuno tarik barik kwrwi. Jotono mukhe mukhe chole phai. Chwng o Chetongni koktwma khna, Mayung bo kuphumni koktwma khna. Bo chwng likhito rup kwrwi chini oro. Haiba bo khe chini practice ni upor. Chwng practice khai phai jug jug dore, aro o chini sanskriti bachi tong. Hwnkhe o Buisu dino Goria wngmani chwng Buisuni loge bo chini kul debota. Kul debota no chwng manaio, aro manasi khlaio. Emon poribar kwrwi je Goria khola mwsa phaiklai, bo tograya kwrwi. Togrago, tar mane bo chini kul debota, o Anando dino kul debota bono khlaio. Ebong bino khlainani bo onek niyom kanun ma, joto borok bono khaimaya. Karon wngkha tamo, jara kherphang, jara goria twinai borok se ma khlai. Chini Tripura rok to bolom rok se twiyo. Hingke chwng khai age sajakmani khai apha dagi khaimani khai pora twiyo, mane kisi se. Kisi se chini apha khlai langmani nujak. Ebong khub niyom, mane nini mas kaisa twi ri chwng kwtal kang ma tongnai, biri bwsa bai bisna kaisa ma thuya wngnai. Wa tana thangklai, wa twisa po phaiching naisingna nangnai, bomo posim bai botwi joto niyom niti palon khlai. Bo wa nai gam khlai kuno yongku wajakya. Ebong tamphuru bo khaksa bwlwk khlainai, khaksa mwthai khlai khaise o wano khaimano. Ei wngkha kotokgula niyom. Hingke chok rok, mui rok bo joto kwthar. Gore bo o nogo bwrwi abo rok masma habya. Nuksi ma kaya. Khub discipline way te bono ma. Bo wngkha arungwi o Buisu somoi bo chini otoproto babe ongangi babe jorito. Tabukni chwrai rok sei ongorokno chwng nuya. Jemon do sana thangkhe ar kisa kok logo. Chini je chwng jokhon chwrai phuru somaj bidya hinwi ma. Chini rajani itihas tongo. Chwng saimano Rai Kwchak, Rai Kosom, bahai khe Hussein Shah no Gumti Nondi ban thwiwi mechengwi rohorkha. O itihas rok bo to intentionally politicalized. Bono swkma khibkha, o totto chwng mas maya, nok maya, chwng man bwkha. Ei wngkha de itihas slai tongo keu, tau Buisu no bo swlainani naitong do, o 22 December. Bo kintu onnai ebong bo unfair. Bo kuno history bai kuno kwrwi, kuno background kwrwi, kuno kichu kwrwi ba chini somajni riti, niti, sanskriti, kristi bai achar acharon bai bo kwrwngjak kwrwi. Kuno related kwrwi. Kuno related kwrwi. Borok ekta pho proman rwthwk je chwng 22nd December je chwng tring khaio, bini tama bo bai bo mahatto to. Ang bongni mahatto to ang saka taisi. Bongni ekmatro 25th December Christmas ebong 1 January. Bo bai se bongni correlated. 25 December, 22 December, 22 ni huai klai 23 kwrwng laikha. Oro tongthok chathok bo ek lagare kwrwng laikha. Er sar bongni tama bo ekta proman phunukthok. Tripura rajyo ba chini 184 raja, bo raja 22nd December o tring and bisi kwtal palon khaimani. Ang request khai, kunu sudu bomaya, kunu rajyo, kunu desh ba kunu jati jodi khai tongmani tongkhai 22nd o sato chwng to sago Mog khlaio, Burmese khlaio, Thailand khlaio, Bharat borsho o Punjabi khlai, chini related bo co-related. Nongni kaisa bo related phunu. Hambai. Hambai sir no. Chwngno aswk nangkukmani jora rwmani bagwi. Omo hai kheno aro chini upcoming chini aro historical background, Tripura dophani historical background ba Tiprasa dophani ba Tripura ni je historical background rok sina muchung khe kwrwng tongdi chini channel bai. Don't forget to like, subscribe and follow on Facebook, Instagram and on YouTube. Hambai, thank you, khulumkha.